ddarllenau chydig o adnodau i chi o Salm 33. Llawenhewch yn yr arglwydd, chi rai cyfiawn. I rhai uniawn gweddill yw moliant. Molwch yr arglwydd ar delyn. Canwch salmau iddo ar offeryn dectant. Canwch iddo gan newydd. Tynnwch y tannau'n gelfydd. Rhowch floedd. Oherwydd gwir yw gair yr arglwydd. Ac y mae ffyddlondeb yn ei holl weithredoedd. A mae'n caru cyfiawnder a barn. A mae'r ddaear yn llawn o ffyddlondeb yr arglwydd. Sylwch ar y gair ffyddlondeb yna. Mae Duw yn ffyddlon. Da ni am ganu am ffyddlondeb yr arglwydd rwan, am dy ffyddlondeb arglwydd molaf di, am gariad tad, mor fawr a beru byth. Pwy yw fi fod brenin cariad i mi'n ffrind? Pwy yw fi mae mi gael tyner wyt?
ydy'n rhyfeddod fod Duw nid yn ffyddlon i'r angylion, ond bod yn ffyddlon i ni, bod o yn gofalu amdano ni. Reit, blant, dwi'n falch o gael eich gweld chi. Rhai o'ch chi wedi bod yn ôl yn yr ysgol wythnos dwytha yma, oes? Oes? Rhai yn mynd fory am y tro cynta? Oes yna rhywun yn mynd fory am y tro cynta? Oes, mae yna gwpl. Reit. Efo, ydych chi'n falch o fod yn ôl yn yr ysgol? Ddim yn siŵr. Rhai yn hapus, rhai ddim yn siŵr. Oce. Rwan, mae'n siŵr bod yna bethau ydych chi'n gwneud yn yr ysgol. Lot o bethau ydych chi'n gwneud yn yr ysgol. Ond un o'r pethau ydych chi fod yn gwneud ydy ydych chi fod yn dysgu. Ond ydych chi? Ydych chi fod yn dysgu pethau newydd. Pethau ydych chi ddim yn gwybod ar blaen. Be di'ch hoff bynciau chi yn yr ysgol, tybed? Oes yna rhywun fama'n hoffi mathemateg? Mae yna gwpl o rai'n hoffi mathemateg, oes? Oes yna rhywun yn hoffi chwaraeon? Mae yna fwy yn hoffi chwaraeon? Syndod mawr. Ie. Oes yna rai yna chi'n hoffi canu? Oes, mae yna rai'n hoffi canu, gan gynnwys rai athrawon. Nefo. Chi'n gallu dysgu lot o bethau. Mae'n siŵr erbyn diwedd y flwyddyn fyddwch chi wedi gallu dysgu lot o bethau. Rwan, mae gennau rai ffeithiau i chi rwan. Gawn ni'r llun cyntaf. Reit. Llun o silffoedd efo lot o lyfrau. Faint o lyfrau gwahanol ydych chi'n meddwl sydd yn y byd? Faint o lyfrau gwahanol sydd wedi cael eu cyhoeddi yn y byd i gyd? Rhywun efo syniad? Anna. 100. Wel, dwi'n meddwl bod yna chydig bach mwy na hynny. Gawn ni'r llun nesaf? Mae rhywun wedi gweithio allan, dwi'n meddwl sut maen nhw wedi gweithio allan, ond maen nhw wedi gweithio allan, eidi nôl, ti wedi mynd mlaen, nefo, 129 o filiynau, 864, 880 o lyfrau gwahanol yn y byd. A fydde Aunty Gwenan yn dweud bod rhan fwyaf ohonyn nhw'n ystudi fi, ond mater arall i hynny. Reit, so dyna chi un ffaith. Oedd rhywun yn gwybod y ffaith yna o'r blaen? Na. Reit, yr un nesaf rwan. Faint o ser sydd yn y bydysawd i gyd? Os rhywun yn gwybod faint o ser sydd yn y bydysawd i gyd? Reit, Dewi. Wel, dyn nhw'n gwybod yn iawn faint sydd, ond maen nhw'n meddwl, os gawn ni'r nesaf, bod na 100, dwi'n meddwl beth di hwnna, 100 triliwn ydi hwnna, neu 100 biliwn, dwi'n yn gwybod, ond mae yna lot 100, a wedyn mae yna 9 rhif dim ar ôl y 100. Maen nhw'n meddwl mae gymaint o hynna sydd yn y bydysawd i gyd. So dyna chi ffaith arall. Dwi'n meddwl fyddwch chi'n cofio y ffaith yna, ond dyna chi rhywbeth arall chi'n gofio. Reit, cwestiwn nesaf. Mewn priodas, un o'r pethau pwysig ydy cael cacen. A mae angen cacen reit fawr, achos mae pawb sydd yn y briodas fod yn cael tamed o gacen, a weithiau mae yna lot o bobl sydd ddim yn y briodas hefyd yn cael tamed o gacen wedi anfon atyn nhw, achos bod nhw wedi anfon anreg priodas i'r rai sydd yn priodi. So, mae angen cacen reit fawr, ond pa mor drwm, ydych chi'n meddwl, oedd y gacen briodas fwyaf ddari gael ei gwneud erioed? Os rhywun efo unrhyw syniad, pa mor drwm fydde? Neb efo syniad. Ia, beth ti'n dweud? 100 pwys? O, reit, nefo. Wel,
Mae'r ateb gynnau i fyny fan yma. Dim tunnel di hwnna, ond tunnell di hwnna fod. 6.818 tunnell fetrig, neu 15,032 pwys. Rwan, mae bag siwgr yn 2 bwys. So pan ydych chi'n meddwl bod 15,032 pwys yn y gacen, a mae yna lun o'r gacen fanau, 2 lun, ac chi'n gwybod pa mor fawr o'r gacen, achos mae yna 3 dyn fanau gan gynnwys yr un oedd wedi coginio'r gacen fanau. Cacen briodas anferth. Mae yna bob math o gwestiynau yn does, pob math o bethau. Pob math o ffeithiau ni dysgu, achos ydych chi'n dysgu ffeithiau yn yr ysgol. A ydych chi'n gwybod, mae yna rai ffeithiau'n fwy pwysig na ffeithiau eraill. A mae rai ffeithiau yn bwysig. Ac un o'r cwestiynau mwyaf pwysig gallwn ni ofyn ydy'r cwestiwn nesaf sydd gennai fyny fan'na. Faint mae Duw yn eich caru chi? Faint mae Duw yn eich caru chi? A mae'n gwestiwn, mae'n anodd i ateb. Da ni'n gallu ateb o'n iawn, achos da ni'n gwybod yn iawn faint mae Duw yn caru ni. Ond da ni'n gwybod un ffordd mae Duw wedi'n caru ni. Ac felly, mae yna un ateb da ni'n gallu roi i hyn i gyd. Yn yr adnod nesaf sydd yn mynd i ddod fyny. Mae'n adnod enwog iawn. Ioan 3:16. Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragweddol. Faint mae Duw wedi'n caru ni? Mae wedi'n caru ni gymaint fel bod wedi rhoi ei fab, Iesu Grist. Rhoi ei fab i ni, a'i fab yn dod i farw trosto ni. A chi'n bod o'r holl gwestiynau yn y byd i gyd, dyna'r cwestiwn mwyaf pwysig i chi ofyn a gwerthfawrogi. Faint mae Duw yn eich caru chi? A bod eich caru chi gymaint fel bod wedi anfon ei fab i'r byd i farw ar y groes. Trosto chi, trosta i. A rhaid i ni felly credu yn Iesu Grist. Rydyn ni'n mynd i feddwl mwy am hynny yn ystod gwasanaeth yna bore yma. Felly, cofiwch hynny. Pan ydych chi'n dysgu lot o bethau yn yr ysgol, a gobeithio byddwch chi'n dysgu lot o bethau, cofiwch, dyma'r peth mwyaf pwysig i chi ddysgu. Faint mae Duw yn eich caru chi. Reit, wel, da ni am ddarllen. Nesa, dwi'n darllen o Efengyl Ioan ac o benod 17. Mae'n benod da ni'n gyfarwydd iawn â chi. Mae'n benod lle da ni'n gweld fewn i galon yr arglwydd Iesu Grist. Be mae Iesu Grist isio mewn gwirionedd. Achos oedd Iesu fan yma, oedd o yn noson oedd o'n mynd i gael ei fradychu. Oedd o'n noson oedd o'n mynd i gael ei gymeryd gan bobl a'i gymeryd i ffwrdd a'i gondemnu, a wedyn y diwrnod wedyn fydde fo yn cael ei ladd, yn cael ei groeshoelio. A mi oedd yn o'r uwch ystafell efo'i ddisgyblion, a mi oedd wedi bod yn dysgu disgyblion llawer iawn am be oedd yn mynd i ddigwydd. A rwan mae o yn gorffen yr amser yn yr o'r uwch ystafell yn gweddio. A dyma y weddi fawr, y weddi hira sydd ganddo ni gan yr arglwydd Iesu Grist yn y benod yma. Felly dwi am ddarllen y benod i gyd. Ioan penod 17. Wedi iddo lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygaid i'r nef, a dywedodd, o Dad, y mae'r awr wedi dod. Mor blaen
da ni'n clywed sawl tro yn yr Efengil, da ni'n clywed ni ddaeth ei awr ef eto, ni ddaeth fy awr i eto. Ond rwan y mae'r awr wedi dod. Gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais di ddo ef, awdurdod ar bob un. Awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb rwy ti wedi rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol, dy adnabod di, yr unig wir y Dduw, a'r hwnna'n fonais ti, Iesu Grist. Rwy fi wedi dy ogoneddu ar y ddaear, trwy orffen y gwaith a roddais dim i i'w wneud. Yn awr o dad, gogonedda di fy fi, ger dy fron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dy fron, cyn bod y byd. Yr wyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a roddais dim i allan o'r byd. Eiddo ti oeddent, ac fe rhoddais i mi. A maent wedi cadw dy air di. A maent yn gwybod yn awr, mae oddi wrth i ti y mae popeth a roddais di mi. Oherwydd yr wyf wedi rhoi ddyn twy y geiriau a roddais ti i mi, a hwythau wedi derbyn. A chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth i ti y deithim, a chredu mae ti am hanfonodd i. Dros yn twy yr wyf fi'n gweddio, nid dros y byd yr wyf yn gweddio, ond dros y rhai a roddais i mi, oherwydd eiddo ti ydynt. A mae pob peth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi. Ac yr wyf fi wedi fy ngogoneddu yn ddyn twy. Nid wyf fi mwyach yn y byd, ond y mae'n twy yn y byd. Yr wyf fi'n dod ata ti. O dad sanctaidd, cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais ti mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwyr, oeddwn i'n ei cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais ti mi. Gwylias drostynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt ar wahân i fab colledigaeth i'r ysgrythur gael ei chyflawni. Ond yn awr, yr wyf yn dod ata ti, ac yr wyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd, mwyn i'n llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn yn ddyn twy ei hunain. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac mae'r byd wedi ei casau hwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar i ti cymryd hwy allan o'r byd, ond ar i ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd. Dy air di yw'r gwirionedd. Ac fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n ei hanfon hwy i'r byd. Ac ei mwyn hwy, yr wyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt twythau fod wedi cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros y rhai yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros y rhai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, ie fel yr wyt ti o dad yno fi, a minnau yno ti. Iddynt twy hefyd fod yno ni, mwyn i'r byd gredu mai tydi am hanfonodd i. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt twy y gogoniant a roddais ti mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Mae fi yn ddyn twy, a thydi yno fi, a hwythau felly wedi dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod mae tydi am honfonodd i, ac i ti ei caru hwy fel y ceraist fi. O dad, am yr rhai rwy ti wedi rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt twy fod gyda mi, lle rwy fi,
mwyn iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dadnabod, ond yr wyf fi'n dadnabod, ac mae'r rhain yn gwybod mai tydi am hanfonodd i. Rwyf wedi gwneud dy enw di'n hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad a'r hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod yn ddyn ac i minnau fod yn ddyn Dyma air yr arglwydd. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni eisoes wrth ddod ger dy fron di wedi canu am dy ffyddlondeb di. Ac wrth i ni ddarllen dy air, da ni'n dod i weld dy fod ti yn Dduw rhyfeddol yn wir. Does na neb tebyg i ti, yn y Dduw gogoneddus yn y nefoedd, o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb yn Dduw bendigedig. Da ni wedi meddwl yn yr wythnosau diwethaf rywfaint am dy ogoniant di. Am y ffaith mae ti sydd heddiw yn llywodraethu yn y nefoedd ac ar y ddeiar. A da ni'n diolch o Dduw'n Tad, ochr yn ochr a dy lywodraeth di y mae dy gymeriad rhyfeddol di. Y sancteiddrwydd hwnnw sydd yn perthyn i ti mewn ffordd gwbl wahanol i'r hyn y mae yn perthyn i'r angylion neu unrhyw beth arall. Ar ôl ti yn Dduw, a mae dy sancteiddrwydd di gymaint uwchlaw pob dim arall. Mor wahanol i bob dim arall, fel dy fod ti yn gwbl unigryw. Fedrwn ni'n dy gymharu di a neb, fedrwn ni ddim dy gystadlu di ag unrhyw un arall. Ac rwyt ti heddiw mewn gogoniant yn y nefoedd. Ond o arglwydd, wrth i'r seraffiaid dy addoli di, maen nhw yn dweud nid yn unig fod y nefoedd yn llawn o thogoniant, ond maen nhw'n dweud bod y ddeiar hefyd yn llawn o thogoniant di. Ac eto o arglwydd oherwydd yn dallineb, da ni ddim yn gweld hyn. Da ni ddim yn sylweddoli mor fawr wyt ti. Da ni'n sylweddoli mor rhyfeddol wyt ti. Da ni'n gallu byw yn bywydau gan dy anwybyddu di gymaint o'r amser o Dduw'n Tad. Ac wrth ddod ger dy fron y bore yma, da ni'n cyfaddau yn beie o'r newydd. Da ni'n cyfaddau'n dallineb ysbrydol. Ac yn gofyn heddiw o Dad, neu di agor yn llygaid, fel yn bod ni'n cael gweld rhywfaint mwy ohono ti. Agor yn llygaid o Dad, yn arbennig i'r hyn wyt ti yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Ac agor yn llygaid o Dduw'n Tad yn arbennig i weld y cariad sydd yn llifo o dy galon di tuag ato ni. Da ni'n ymwybodol o Dduw'n Tad yn bod ni angen profi dy gariad di mewn ffordd fwy real nag erioed o'r blaen. Mae yna rai efallai yn teimlo mewn angen arbennig. Da ni'n cyflwyno i ti rhai hynny, y rhai sydd mewn galar heddiw o Dduw'n Tad, gan ofyn y byddi di yn clwsio yn arbennig atyn nhw. Mae yna eraill sydd yn teimlo'r angen am dy gariad di am bod eu hamgylchiadau nhw yn anodd. Arglwydd, neu di adael iddyn nhw wybod fod ti gyda nhw yng nghanol i gofid. Mae yna eraill o Dduw'n Tad sydd efallai'n ofni i bod nhw yn syrthio tu allan i dy gariad di, am i bod nhw yn ymwybodol o'i pechod, yn ymwybodol o'i gwrthryfel, yn ymwybodol o drygioni sydd yn llechu yn ein calonnau ni i gyd. Ac i'r rheini o Dduw'n Tad, da ni'n gofyn o Dduw, os gweli di fo'n dda, neu di agor ei llygyd i weld dy gariad di. Ac wrth i ni fyfyrio yn dy air di y bore yma, da ni'n gofyn y bydd y gair wir yn siarad efo ni.
ac y bydd ysbryd glân yn gweithio ynddo ni yn y fath fodd, fel y byddwn ni'n gallu ymateb trwy dy garu di o Dduw. Ni'n cyflwyno'r byd i ti yn ei angen, yn ymwybodol o gymaint o angen sydd yn y byd, a mi arweinwyr y gwledydd gael doethineb wybod sut i lywodraethu mewn cyfiawnder. I bobl gael y drygioni sydd ar waith yn ei bywydau wedi cael ei dynnu nôl rhywsut ai atal. Ond yn arbennig, dyn ni'n ymwybodol bod angen i dy eglwys di fod ar waith yn y byd, yn cyhoeddi dy efengyl di'n glir, ac felly arglwydd bendithiad dy eglwys di heddiw yn y byd. A gadi'r gair fynd allan mewn nerth yn yn dydd ni heddiw. A gadi'r gair ddod mewn nerth y bore yma ato ni. Oherwydd yn bod ni'n gweddio'r cyfan trwy Iesu Grist, a trwy hyn o Dduw Tad, da ni am gael golwg cliriach ar yn harglwydd Iesu Grist. Clyw yn gweddi, derbyn yn diolch am dy holl ddaioni, a madden beia trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, cyn troi at y gair, da ni am ganu efo yn gilydd. Rho olwg ar y dy gariad rhyfeddol ata fi. Y cariad aeth a thu'r byd i farw ar Galfari. A mae'r cytgan yn un sydd yn... Mae mor wir, felly mae mor angenrheidiol. O cymorth rho i ddeall a gwerthfawrogi'n iawn y pris a delaist sanctaidd un dwyn fy meiain llawn.
Mae yna rai pethau weithiau sydd mor amlwg a chyfarwydd i ni. Fel yn bod ni yn eu cymryd nhw'n ganiataol. Da ni'n meddwl llawer amdanyn nhw. Mae'r haul yn codi bob bore. Ydych chi yn rhyfeddu at hwnna o gwbl? Hynny, da ni ddim yn meddwl am y ffordd mae'r ddaear yn troelli, yn cadw ar ei llwybr oddi amgylch yr haul, a da ni'n cael yr argraff fod y wawr yn torri wrth i'r haul godi pan mewn gwirionedd y ddaear sydd wedi troi rownd, ynddo? A mae'r haul yn codi yn y dwyrain, a mae'n tramwylio trwy'r awyr, a mae'n lawr yn y gorllewin gyda'r hwyr yn machlud yn yr hwyr. Ond achos bod yn digwydd bob dydd, a da ni'n mor gyfarwydd, da ni'n rhyfeddu at y peth o gwbl yn aden. Mae'n rhywbeth sydd jyst yn digwydd a dyna fo. A mae hynny'n gallu bod yn wir pan da ni'n meddwl am Dduw. Y pethau da ni'n ei wybod am Dduw. Wrth i ni ystyried dros yr wythnosau diwetha rai pethau, gobeithio bod ni wedi gweld bod na lawer mwy i'r gwirioneddau na da ni'n feddwl ar y cychwyn. Nid athrawiaeth hawdd oedd honna oedden ni'n meddwl amdani'r wythnos diwethaf. Mae mor hawdd dweud fod Duw yn ben arglwydd a bod o'n llywodraethu pob peth. Ond pan da chi'n dechrau meddwl am y peth, mae yna rhyw ddyfnder yma. Mae yna rhyw bethau rhyfeddol, da ni'n gorfod trio meddwl a gorfod trio i deall nhw. Ac fel o'n i'n deud, oedd yr athrawiaeth wythnos diwetha yn un o'r rhai anodd hynny am Dduw yn llywodraethu pob peth. Heddiw, da ni'n troi at efallai un o'r gwirioneddau mwyaf anodd i ni i'w ddeall yn iawn. Un o'r rhai mwyaf dyrys i ni i'w amgyffred. Ac eto, efallai mae dyma'r peth cyntaf da ni'n feddwl amdano fo pan da ni'n sôn am Dduw. Cariad. Cariad ydy yr un peth da ni'n gwybod am Dduw. Yr adnod gyntaf i'r rhan fwyaf yn i ni i'w dysgu oedd Duw cariad yw. Mae yna emynau sydd yn llawn o sôn am Dduw yn caru. Dyma gariad fel y moroedd da ni'n gofyn. Da ni'n canu. Neu mae yna rhywun wedi sgrifennu emyn sydd yn dweud, os gofyn rhywun beth yw Duw, dywedwn ni, mae cariad yw. Ond beth da ni'n ei olygu pan da ni'n sôn am gariad? Achos yn ein cymdeithas ni, mae cariad yn gallu golygu cymaint o wahanol bethau. Os dwi'n deud dwi'n caru cerddoriaeth Beethoven, wel, di hwnna ddim cweit yr un peth a deud dwi'n caru Cymru yna. Os dwi'n deud, wel, dwi'n caru cael paned o goffi peth cyntaf yn y bore. Gobeithio bod hwnnw ddim yn golygu'r un peth a pan dwi'n deud dwi'n caru Gwenan yn Ngwraig i. Mae cariad yn gallu golygu cymaint o bethau. A mae'n waith yn Saesneg, lle maen nhw'n sôn am making love ac yn y blaen. Beth da ni'n ei olygu pan da ni'n sôn am gariad? Da ni'n deud mae un o briodoleddau Duw ydy cariad, bod cariad yn hanfodol i Dduw. Ac efallai mae'r lle da ni yn gallu cychwyn ydy efo adnod o Cynta Ioan, pennod 4 ac adnod 9. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom. Fod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw trwyddo ef. Duw. Yna broblem efo'r technoleg oes? O, na fo.
Duw wedi danfon ei fab i'r byd, a fanna da ni'n gweld yn gorau beth ydy cariad Duw. Felly, dyna da ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fo bore yma, cariad Duw. A'r pwynt cyntaf dwi eisiau gwneud ydy, mae cariad Duw yn cyd-fynd â'i briodoleddau eraill o i gyd. Mae cariad Duw yn cyd-fynd efo popeth arall da ni'n gallu deud am y Dduw. Wrth wrando ar ambell un, fel chi feddwl na tydi Duw ddim byd ond cariad. Yn wir, yng ngolwg y byd, cariad ydy Duw ynde. Cariad ydy Duw. Y briodoledd o cariad. Chi'n gweld, tydi deud God is love ddim yr un peth a deud love is God. Yna di. A pan da ni deud Duw, cariad Duw, da ni'n golygu mae cariad. Mae'r rhinwedd o gariad ydy Duw. Ond mae Duw a chariad yn un o'r pethau sydd yn gwbl sylfaenol iddo fo. Ond mae gynno fo nifer o briodoleddau eraill. A maen nhw i gyd yn cyd-fynd. Ac felly, pan da ni'n darllen am seraffiad yn edrych ar Dduw, be maen nhw'n gweld? Yr un oedd yn fwyaf amlwg yng ngweledigaeth Eseia oedd sancteiddrwydd Duw. Oedden nhw'n galw allan yn yr unig le yn y Beibl lle ydych chi'n cael treblu rhywbeth. Oedden nhw'n galw allan sanct yw arglwydd yw y lleoedd. Doedden nhw'n galw allan cariad. Oedden nhw'n galw allan sanctaidd. A tydi Duw ddim weithiau yn sanctaidd ac weithiau yn gariad. Mae Duw bob amser yn sanctaidd. A mae Duw bob amser yn gariad. Mae o bob amser yn gyfiawn. Mae o bob amser yn gwrthwynebu drygioni. Mae o bob amser yn ben arglwydd. Mae o bob amser yn holl bresennol, yn holl wybodus, yn gwbl ddoeth. A mae'r cyfan yn priodi efo ei gilydd. Fel nad oes ddim un yn mynd yn erbyn un arall. Felly mae cariad Duw yn cyd-fynd â'i sancteiddrwydd o. Ac wrth gwrs, pan da ni'n meddwl am yn Duw ni, mae hwn yn dri yn un, yn fab, yn dad, yn ysbryd glân. A fedrwn ni ddim dweud bod y tad yn sanctaidd, ond bod y mab yn gariad. Na. Mae'r tad, y mab a'r ysbryd yn gwbl sanctaidd. Mae'r tad a'r mab a'r ysbryd yn llawn o gariad. Mae'r tad a'r mab a'r ysbryd yn casau drygioni a phechod. Mae'r tad, y mab a'r ysbryd glân yn gwbl gyfiawn. Mae cyfan yn wir am Dduw yn ei gyfanrwydd bob amser. A dyna pam da ni'n gorfod bod yn ofalus pan da ni'n deud fod Duw yn holl a lluog. Mae Duw yn gallu gwneud pob peth da ni'n deud. Wel, ie. Mae Duw yn gallu gwneud pob peth ond am yr hyn sy'n groes i'w natur. Tydi Duw ddim yn gallu caru drygioni. A mae hynny beth mawr. Mae hynny beth mawr i ni yw ystyried a'i gofio. Fedre'r Duw ddim caru mewn ffordd sydd yn anwybyddu cyfiawnder. Ond da ni'n gyfarwydd â gweld rhywun yn jyglo pêl. Maen nhw'n ceisio cadw rhyw 4 neu 5 pêl yn yr awyr i gyd ar un pryd heb ollwng yr un ohonyn nhw. A mi fedrwn ni feddwl am Dduw yn yr un ffordd.
Rywsut fod Duw yn trio jyglo ei gariad a'i sancteiddrwydd ac yn y blaen. Jyglo rhain efo'i gilydd. Ond na. Dydy Duw ddim yn jyglo'r pethau yma. Fel pe bydden nhw'n cystadlu ei gilydd. Mae'n dal y cwbl mewn undod perffaith. A mae yna brydferthwch gogoneddus yn y priodoleddau hyn yn cyd-fynd mewn un Duw sy'n brydferth mewn sancteiddrwydd. Felly mae cariad Duw yn cyd-fynd â phob un o'i briodoleddau eraill o. Ond daliwch hwnna yn eich meddwl wrth i ni symud ymlaen. Y pwynt nesaf, falle byddwch chi yn synnu wrth i fi ddod ar pwynt nesaf. Mae Duw yn caru Duw. Mae cariad yn gorfod cael gwrthrych yn dydy. Nid rhywbeth anelwig yn yr awyr ydy cariad, nid rhyw deimlad sy'n just yna. Mae cariad yn gorfod setlo ar rhywbeth. Ac felly mae Scrooge yn setlo ar arian, a mae'n caru arian. Mae Lleu yn setlo ar flodeuwydd, a mae'n caru blodeuwydd. Mae Prince Charming yn setlo ar Cinderella. Ac mae Duw yn setlo ar Dduw. Oh, hold on, David, be wyt ti'n dweud rwan? Onid dyna di bod yn hunanol. Diffiniad hunanoldeb, caru'r hunan. Nid rhinwedd ydy caru'r hunan naci. Problem fawr dynoliaeth ydy'r fi fawr sydd ynddo ni. Sydd yn golygu bod rhaid i bob peth troi o'n hamgylch ni. Ac os ydw i'n rhoi fy hunan cyn pawb arall, fel gwrthrych fy serchiadau, na dwi'n berson hynod o anymunol ydw i. Os dwi'n ddim byd ond yn hunanol yn yngharu fi'n hunan. A mae cariad fod yn anhunanol. Ac eto, mae'r Beibl yn sôn am gariad fel un o'r pethau oedd yn perthyn i Dduw yn rhagwyddoldeb cyn bod unrhyw beth arall yn bod. Doedd dim byd arall yn bod. Fedre Duw ddim caru dim byd ond fo'i hunan ar un olwg. A dyma lle mae athrawiaeth y Drindod mor hanfodol. A Duw yn 3 person mewn un Duw. Ac mae Duw'r Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân mewn perthynas o gariad efo'i gilydd o fewn yr un Duw gogoneddus. Ond dydyn ni ddim yn deall hyn yn iawn, wrth gwrs. Dyn ni'n sylweddoli'n iawn be mae hyn yn ei olygu'n llawn oherwydd mae Duw gymaint mwy na ni yn 3 person mewn un Duw. Ac eto, dyma y gymdeithas berffaith o gariad. A mae Duw'r Tad yn deud am ei fab, hwn yw fy mab, yr anwylyd. Ynddo ef yr wyf yn ymyfrydu. Mae'r Tad yn deud, dwi'n caru fy mab. A wedyn, wrth gwrs, mae'r mab yn deud, yn Ioan 14:31, rhaid i'r byd wybod fy mod i'n caru'r Tad. Ac yn gwneud yn union fel mae'r Tad wedi gorchymyn i mi. Ac wrth sôn am waith yr Ysbryd Glân, fe ddydodd Iesu, bydd ef yn fy ngogonedd i fi. Mae'r ysbryd yn ngharu fi gymaint. Mae eisiau i'r byd gael gweld yng ngogoniant ti. Eisiau i'r byd gael gweld fy harddwch, fy sancteiddrwydd, fy mhrydferthwch chi. Dyma mae'r ysbryd am i chi weld. Am i fod o'n ymhyfrydu ynddo fi, meddai yr arglwydd Iesu Grist. Chewel, does dim byd hunanol am gariad Duw. Cariad yn symud allan ydi o. Y Tad yn caru'r mab, a'i gariad o'n llifo at y mab. Y mab
yn caru'r tad a'i gariad o'n llifo at y tad. Yr ysbryd yn caru'r tad a'r mab a'r cariad yn llifo ac yn llifo nôl at y fo. Perthynas ryfeddol lle mae cariad yn llifo o un i'r llall. Hel, dyna pam o fewn crefydd Islam, tydi cariad ddim yn un o briodoleddau trygwyddol Duw. I Dduw fedru caru, oedd rhaid efo greu rhywbeth fel bod yn gallu caru rhywbeth. A mae'r grefydd yn dodaidd, crefydd sydd yn deud nad oes ddim trindod, tydi Duw ddim yn gallu bod yn caru o dragwyddoldeb. Ond efo ni, mae'n Duw ni yn caru Duw. Da ni'n gweld y cariad yma ar waith yn enwedig ym berthynas y tad a'r mab. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Ond gadwch i ni fynd chydig bach yn ddyfnach mewn i hyn. Mae Ioan yn sôn llawer am berthynas y tad a'r mab sef Iesu. Mi oedd y gair tragwyddol gyda'r tad yn y dechreuad, fel mae Ioan yn deud wrthon ni, yn dydi, ar ddechrau Efengil, yn y dechreuad oedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Oedd o yn ei berffeithrwydd, a'i tad yn ei garu a chariad perffaith. Mi allai Iesu ddeud yn y weddi fawr wnaethon ni ddarllen o Ioan 17, wrth iddo weddio ar y tad, i ti fy ngharu i cyn seilio'r byd. Oedd ti'n ngharu fi o dragwyddoldeb. Cyn hynny oedd wedi deud, mae'r tad yn caru'r mab ac mae wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef. Ioan pennod 3, adnod 35. Wedyn yn Ioan 5, adnod 20. Oherwydd mae'r tad yn caru'r mab ac yn dangos iddo holl bethau mae ef ei hun yn ei gwneud. Ond gadwch i ni ganolbwyntio ar beth sy'n cael ei ddweud yn Ioan 17 ac adnod 24. Ioan 17 ac adnod 24. O dad, am y rhai rwy ti wedi rhoi i mi, fy myniad yw iddynt twy fod gyda mi, lle rwy fi. Mwyn iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais i mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. Rwan, oedd y gair bob amser yn ogoneddus, oedd Iesu, oedd y gair tragweddol, oedd y mab, bob amser yn ogoneddus yn doedd. Ond mae'r tad rwan am i fod yn ei garu, am roi gogoniant arbennig iddo fo medda fo. Mwyn iddo twel fy ngogoniant, y gogoniant a roddais di mi. Mae'r tad am roi'r gogoniant arbennig i'r mab. Mae eisiau wneud rhywbeth oedd yn gwneud i ogoniant y mab ddisgleirio yn fwy. Be di'r gogoniant mwy hwn? Da ni cael cliw mewn rhywbeth ydodd yr arglwydd Iesu Grist wrth sôn amdano ei hunan fel y bugel da. Mi ddydodd Iesu, mae'r tad yn fy ngharu i oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Ioan 10:17. Adwch i mi drio roi o fel hyn. Drio roi o mewn ffordd mor syml ag y gallai, mewn ffordd gobeithio fyddwch chi yn deall. Bydd y tad yn deud wrth y mab, dwi'n dy garu di. Dwi eisiau rhoi i ti enw sydd goruwch pob enw. Ac mwyn gwneud hyn, dwi'n mynd i greu bydysawd. Ac yn y bydysawd yma, mi fydd yna creaduried arbennig am hawydd i ydy bod nhw'n gweld mor rhyfeddol a gogoneddus wyt ti. Bydd y creaduried yma dwi'n ei creu, fyddan nhw mewn gwrthryfel. Mi fyddan nhw'n euog. Mi fyddan nhw'n cyfleidio drygioni
a mi fyddan nhw'n heiddi dim byd ond cael ei gwrthod. Ond dwi'n mynd i roi nhw i ti mwyn i ti i gwaredu. Dwi am roi cyfle i ti ddangos dyfnder dy gariad rwan. Cos dwi am i ti caru nhw. Dwi'n adnabod dy galon di, medde'r tad wrth y mab. Oherwydd ro ti yn un dy galon a fi. Mi gei di fraint o blygu yn isel. I gael dy enni fel un ohonyn nhw. Mi gei di fyw bywyd yr un fath â nhw a dysgu beth ydy hi i gael dy amgylchu a gwendid. Yna mi gei di gymeryd i drygioni nhw. Cymeryd i haflendid nhw. Cymeryd i pechod nhw. A sugno i mewn i ti dy hunan ganlyniadau dychrynllyd i pechod. A hynny drwy roi dy einioes drostyn nhw. A dwi'n gofyn i ti ymddiried ynddo fi. Mwyn i minnau wedyn roi dy einioes yn ôl i ti. Wedi ti farw. A mi wnaed y gyfodi. A'r pryd hynny, mydd gen y ti yr enw sydd goruwch pob enw, ac sydd pobl yn gweld yno ti beth mor anhygoel, mor rhyfeddol, mor ddwfn ydy dy gariad di. Dy fod ti'n caru y rhai sydd ddim yn heiddi caru. A be oedd ymateb y mab? Randwch arno fo yn dweud wrth y disgyblion, ni bydda fe'n siarad llawer gyda chi eto. Oherwydd mae tywysog y byd hwn yn dod. Nid oes ganddo ddim gafel ynddo fi, ond rhaid i'r byd wybod fy mod i'n caru'r tad ac yn gwneud yn union fel y mae'r tad wedi gorchymyn i mi. Wedi gorchymyn i mi ddangos yng nghariad yn y ffordd ryfeddol yma. Fe na i fyddhau i fy nhad, achos pam dwi'n dy garu di meddef wrth y tad, ac yn ymhyfrydu yn dewyllus di. Ti di'r tad sanctaidd, sydd ddim yn esgusodi drygioni, a thi ydi'r tad trigarog sy'n barod i gyfiawnhau'r aniwiol. Ti di'r un trigarog a graslon, ara fuddugio llawn cariad a ffyddlondeb, yn dangos cariad i filoedd yn maddau drygioni a gwrthryfel effechod, ond heb adael yr euog yn ddigosb. A mi na i ddwyn i cosb nhw, achos mod i'n dy garu di, a bydd hyn yn ogoniant i dy enw di. Mae Duw yn caru Duw. A mae'r cariad yma'n cael ei ddangos wrth i Dduw roed i fab mwyn ni, ac mab ddod mwyn ni a rhoi i einioes trosom ni. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael byw trwyddo ef. Ac felly, da ni'n dod at y pwynt nesaf. Y pwynt sydd mor ryfeddol. Mae Duw yn caru ni. Mae nhw'n eiriau mor fach, mor syml yn dydyn nhw. Ond os di'r ysbryd glân a'r waith bore mae'n eich calon chi, mae nhw'n eiriau ddyle fod yn devastating. Mae Duw yn caru ni. Mae'r cariad sy'n llifo rhwng tri person y Duwdod yn gorlifo i estyn i lawr ato ni. Gadwch i ni fod yn glir. Mae hwn mor wahanol i'r cariad dyn ni'n ei deimlo yn naturiol.
Mae'n y gwpl, maen nhw'n dymuno priodi a maen nhw'n dod ata i gael cyngor a dwi'n edrych arnyn nhw a gofyn iddyn nhw, pam da chi eisiau priodi? A mae'n gwbl amlwg yn dydy. Mae o'n edrych arni hi a mae'n dweud, hon di'r ferch fwyaf ffantastig yn y byd. Mae mor ryfeddol, mae'n dlws, mae chymeriad hi yn hyfryd. Hi sy'n ynghleid i'n gyflawn rhywsut. Ni dyn ni'n caru, rai sy'n hawdd i'w caru yn dydyn ni. Dyn ni'n caru rhai, dyn ni'n hoffi nhw, rai sy'n deilwng yn cariad. Ond mae cariad Duw tuag ato ni, diom yn dibynnu ar pa mor deilwng neu ddeniadol ydyn ni. Dydy gwir mae'r hyn ydyn ni'n ei wneud i mor anhebygol y cawn ni'n derbyn fel i bod i syndod mwyaf o Duw di edrych arno ni o gwbl. Dwi'n gwybod be di gael ymrifo, a ydych chi'n gwybod be di gael eich brifo mewn rhyw ffordd. Nid yn gymaint yn brifo'n gorfforol achos bod ni wedi taro'n troed yn y bwrdd neu rhywbeth, ond da ni'n gwybod be di gael yn brifo gan rhywun arall, bod rhywun arall i gwneud rhywbeth. Maen nhw wedi'n anghofio ni yn gadael ni allan o bethau. Maen nhw wedi bod yn anheg efo ni. Maen nhw wedi deud pethau amdano ni sydd ddim yn wir. A mae'n brifo yn dydy. A mae'n hawdd iawn meddwl, wel, tydi Duw ddim yn gallu cael ei frifo. Na di, mae o'n y nefoedd yn holl alluog a di-gyfnewid. Ar un olwg, mae'n wir na tydi ni'n gallu brifo Duw ac eto. Os ydyn ni'n gwybod sut beth ydy gael yn anghofio, wel, dwi wedi anghofio Duw dro ar ôl tro ar ôl tro. Dwi wedi cael Duw allan o mywyd i mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Os dwi'n teimlo fod rhywun wedi ymradychu fi rhyw bryd, ac yn gwybod am y ffordd dwi efallai wedi bradychu rhai eraill ar adegau. Ond bradychu Duw. Da ni wedi bradychu Duw gymaint. Da ni wedi cerdded allan o'i ffyrdd o. Da ni wedi gwneud yr hyn mae Duw yn ei gasau mor aml. Da chi'n gwybod be di gael eich siomi gan rhywun? Pa mor aml da ni wedi siomi'r un a'n creodd ni? Da chi'n gwybod be di cywilydd? Yndych. Cywilyddio. Gobeithio bod neb wedi gweld hynny, gobeithio bod neb yn gwybod hynny. Neu pa maen nhw'n ffeindio allan, da ni methu edrych i'w wynebau nhw. A mae Duw yn caru ni gymaint. A bod Iesu wedi cymryd yn cywilydd ni. Wedi gwisgo'n gwendid, wedi anwylo'n heiddiledd ni. A bod yn fodlon gwisgo'n gwedd ni. Mae'n caru ni wedi golygu diodde'r cleiser ydyn ni'n ei heiddi. A fflymio i'r tywyllwch eithaf yn ein lle ni. A dyna rhywbeth fyddwn ni ddim yn gallu i werthfawrogi neu i ddeall neu weld am gariad Duw, sy'n ni ond yn meddwl am y drindod yn y nefoedd, y tad yn caru'r mab, a'r mab yn caru'r ysbryd, yr ysbryd yn caru'r tad a'r mab ac yn y blaen. Byddwn ni'n yn deall hynny. Byddwn ni'n yn deall mor ddofn ydy cariad Duw. Hynny, be fyddai'n fwy hawddgar i'r tad na'i fab? Ond mae yna elfen abersol mewn cariad. A'r elfen abersol hynny sy'n cael ei ddangos i'r eithaf yn yr arglwydd Iesu Grist. A sylwch, tydi cariad Duw ato ni ddim gwahanol i'w gariad o at y mab, at Iesu. Ioan 15:9.
Fel y mae'r tad wedi fy ngharu fi, yr wyf finnau wedi'ch caru chi. Hynny ydi, efo'r un cariad ac mae'r tad wedi'n ngharu fi, dwi wedi'ch caru chi. Arhoswch yn fy nghariad i. Ioan 7:26. Yr wyf fi wedi gwneud enw ni'n hysbys iddynt, ac fe wnaeth hynny mwyn i'r cariad ar hwn yr wyt wedi fy ngharu i, fod yn ddyntwy, ac minnau fod yn ddyntwy. Yr union gariad y mae Duw wedi ddangos tuag at ei fab ydy'r cariad wedi ddangos tuag ato ni. A mae'r tad ei hun, medde Iesu, yn eich caru chi. Rhywsut mae'n trueni ni wedi tynnu allan trigaredd a thosturi i Duw, fel fod ei gariad o'n llifo ato ni ac yn llifo i mewn i ni. A mi ddyle hynny enyn ymateb ynddo ni. Ydy feirwch, ffydd, cariad. Ond da ni'n gallu bod mor galed. Da ni'n gallu cael un anodd ar adegau i gredu ac i garu. Digon hawdd canu, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twysog bywyd pyr yn marw i brynu bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Ac eto, da ni yn peidio a chofio amdano. Pwy all beidio a threithi glod, ond da ni'n aml yn ddistaw. Dyma gariad nad anangof traw na fonefoedd wen yn bod. Wel, mae yn mynd yn angof ganddo ni. Mae'r un ysgrifennodd yr emyn yna, mae wedi ysgrifennu emyn arall. Felly carodd Duw wrthrychau anhawddgara fi erioed. Felly carodd fel y rhoddodd annwyl felly carodd Duw wrthrychau anhawddgara erioed a fi. Felly carodd fel y rhoddodd annwyl fab ei fynwesgu. Nid arbedodd ond traddododd ef dros ein pechodau i gyd. Taro'r cyfaill arbed gelyn. Felly carodd Duw byd. Wrth gofio i'r Iddfan yn yr ardd, a'i chwys fel defnynnau o waed, a redig ar gefn oedd mor hardd, a'i daro a chleddyf ei dad. A'i arwain i galfar i fryn, a'i hoelio ar groesbren o'i fodd. Pa dafod all dewi am hyn, pa galon mor galed na thodd. Sut ma'ch calon chi heddiw? Ydy'ch calon chi wedi toddi? Ydyn nhw'n barod i doddi yn wyneb y fath o stiri a chariad rhyfeddol? Cariad cyfiawn, yn cyfiawnhau'r gwaethaf ohono ni. A gwestiwn i chi a fi bore yma. Cwestiwn y fynnodd Iesu i Pedr ar lan môr Galilea. Seimon, fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom. Bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw trwyddo ef. A da ni yn ei garu fo. Ydych chi'n ei ganu emyn. Ac wedi canu emyn, fyddwn ni'n closio at fwrdd yn Arglwydd lle da ni'n cael cofio am drigaredd yr arglwydd tuag ato ni. Dros bechadur buos farw. Dros bechadur ar y pren y dioddefau hoelion llymion nes i torfod crymu pen. Dwed i mi, a'i fi oedd hwnnw. Gofiodd gariad rhad mor fawr. Marw dros un bron a suddo yn gehenna boeth i lawr.
Gehenna yn gyfystyr ag uffern boeth i lawr. Ac felly, wrth i ni feddwl am y cariad rhad yma, y cariad rhyfeddol yma, mae'n weddus yn dydy yn bod ni'n cael closio at fwrdd yr arglwydd. Wrth glosio at fwrdd yr arglwydd, da ni'n dod â'n calonnau yn ostyngedig. Da ni'n dod yn ymwybodol iawn o pwy ydy Duw yn ei sancteiddrwydd. Da ni'n dod yn ymwybodol ohono ni, fel ag yr ydyn ni, yn ein gwrthryfel, yn ein methiant, yn ein bratiau budron. Ond da ni'n dod yn gwybod fod Duw yn maddau trwy Iesu Grist. Fod y cariad rhyfeddol yma dwi wedi bod yn ceisio sôn amdano fo mewn geiriau mor anheilwng rywsut. Bod y cariad yna yn llifo fewn i galonnau rhai fel ni.
a ni'n cael profi gras o thregareth. Mawredd y cariad yma sydd yn gwneud i ni sylweddoli mor fawr oedd yr aberth roddodd yr arglwydd Iesu Grist drosto ni. Ni jyst deud, dim ots am eich beie. Mawredd y cariad yma ydy bod Iesu wedi deud, a'ch beie chi mor ddifrifol, bod o'n golygu mod i'n mynd i'r groes a wynebu'r tywyllwch gael y tad yn troi cefn arnau fel mod i'n methu dod o hyd iddo fo. Ac yn y wybodaeth yna, da ni'n dod felly ar y naill llaw mewn ediferwch, ond ar y llaw arall mewn diolchgarwch. Diolchgarwch am y fath trigareth. Gadwch chi ni weddio. O arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Helpa ni yn ystod y munudau yma unwaith eto i sylweddoli mawredd yn gwrthryfel ni yn dy erbyn di. Ond yn fwy o ddewn tad i sylweddoli mawredd mwy dy gariad di tuag ato ni. Wrth glosio ato ti y rwan, da ni yn cyfaddau i ni fethu mewn gair, mewn gweithred ac mewn meddwl, i dy garu di efo'n holl galon a'n holl feddwl a'n holl enaid a'n holl nerth, a charu'n cydyn fel ni yn hynny. Ond wrth ddod o ddewn tad, fel y gyryda ni, da ni hefyd yn cofio dy fod ti wedi deud trwy dy fab, dewch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, a mi esmwythaf arnoch. Da ni'n dod yn cofio ddewn tad, dy fod ti wedi addo derbyn pawb sydd yn dod trwy heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Felly da ni'n dod mewn ffydd i bwyso unwaith eto ar yr un ath i'r groes yn ein lle ni, yn fy lle i. Da ni'n diolch ti o ddewn tad bod ti wedi rhoi i ni y symbol o fara yn cael ei dorri fel arwydd o'r corff a dorwyd trosom ni. Da ni'n diolch ti o ddewn tad bod ti wedi rhoi i ni'r symbol o win yn cael ei dywallt fel arwydd o'r gwaed dywalltwyd i selio'r cyfamod tragwyddol. Lle roedda ti yn addo i'r mab, bydda ti'n derbyn pob un fysa'n ymddiried yn ei aberth iawn o lo. Felly da ni'n gofyn y bore yma o dad, wrth i ni gyfranogi o'r bara a'r gwyn, gad i ni brofi y gymdeithas agosaf gyda thi, fel y bydd yn amser ni o ddewn tad, yn amser lle da ni unwaith eto yn dod i dy garu di, a dy garu di yn holl galon. Amen. Wrth i ni glosio at fwrdd yr arglwydd, mae croeso i bawb sydd yn caru Iesu Grist fel ei gwaredwr i ddod a chyfranogi o'r swper. Os ydych chi'n siŵr o'ch perthynas â'r gwaredwr, yna gadewch i'r bara a'r gwyn fynd heibio. Ond defnyddiwch y cyfle i weddio bod Duw yn eich helpu chi i weld y cariad sydd ganddo fo tuag ato chi. Ond yn y cyfamser gadewch i ni sydd yn credu ddod mewn ffydd. A chofio nos o berydychwyd ef, cymerodd Iesu fara. Ac wedi ddod diolch fe'i torodd, a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff rhwng y dorri'r troswch. Gwnewch hyn cof amdanaf. Felly ar cof amdano gawn ni gymeryd o'r bara.
Yr un modd wedi tryperu fe gymerodd y cwpan, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn cynnifr gwaith bynnag yr yfach, cof amdanaf. A gawn ni yfed o'r cwpan. Oen Duw, rhwng oes yn tynnu ymaith bechod y byd. Trigar ha wrthym. Dyroi ni dy dangnefedd. Amen. Gadewch i ni ganu i gloi. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir byth ei fesur, fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb alltir nad maint ei boen, pan guddiodd Duw y Tad ei wedd, a twllwch didew drwy y tir, mwyn ein gael tangnefedd. Boed i ni fod â chariad yn wreiddyn a sylfaen yn bywyd,
a chael yn galluogi i amgyffred ynghyd â'r holl saint beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Felly cawn ein dwyn i gyflawnder, hyd at holl gyflawnder Duw. Ac iddo ef, sydd ar gallu ganddo i wneud yn arfaethol well na dim y gallwn ni ddishyfu na'i ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith ynom ni. Iddo ef y bod gogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth byth bythoedd. Amen.